Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, muli bwanji konse komwe muli yayi ife timakunyadirani kwambiri chifukwa cha support ndi guys, thank you. Ndiye lero ndisatakubweseni nkhani ya basi yomwe ilanyamula andale. Kena kumkuchita ngozi. Kena ku nkhani imene isanabwere tintionene kaini ka video kamene. Chimene tikunena kuti amalawi when they are not satisfied ndi performance ya boma aichosa ndi zimene manena kuti ngati munandivesesa bwinobwino kuti zimene tinkafuna sizinatheke. Ngati ineyo commander in chief wa CFT, commander wa Chinyamata muno Malawi, ndikuwauza kuti sogolo latu lowara ndi mwacha kwera. Lero lino tikuyankhula anthu ena kugona bendi njala. Ena afe mwina tadya chakudya koma nzatu ali pansewu sanadye china chilichonse. Pamene tikuyankhula pano anthu ena oroshuga mwina anamuona kalitiro. Yet munomo tili ndi mafamu mafactory a sugar. Pamene tikunena pano zinthu mitengo zakwera. Ndiye tikunena kuti ma challenges awake angatapitirize chonchi. Then for sure government is going. Ndikufuna ndikuuzeni kuti ma engineers ya mavuto anu sali kutali. Ma engineers yanu alipompano. Achilimao. Ndi engineer wa mavuto anu. Achakwera ndi engineer wa mavuto anu. This time around amalawi tikama vota anthu akamapereka ma promises samangomvera china chilichonse. We have learned a lesson. Chimene ndikunena ndichonera kuti moving forward mundu akamanena kuti tizakupasani fertilizer ochipa azifotokoza mwamvemvemve kuti azapanga chakuti how you understand kuti amalawi fertilizer akale ochipa kuti achinyamata peze zinchito kuti achinyamata peze ma business kuti umbava uri mboma ali ute solution ndi imodzi basi achinyamata onesese kuti akavote ndipo akavotera chakwera fertilizer azachipa how tikamanya kuti zinchito achinyamata zizipezeka how tikamanena kuti transformation ndi kuchoka ku zinthu zoyipa ku zinthu zabwino. Now ku zinthu zoyipa kumene tichoke ndi ku UDF ndi DPP. Ku zinthu zabwino kumene tupite ndi ku MCP ndi UTM Alliance ndi onse amene ali mtonse alliance. Ngati zinthu zipitirize kuyenda mmene kuyendera pano, definitely for sure this government will go. Lero lino tikuyankhula anthu ena kugona bendi njala. Ena afe mwina tadya chakudya koma nzatu ali pansewu sanadye china chilichonse. Pamene tikuyankhula pano anthu ena oroshuga mwina anamuona kalitiro. Yet munomo tili ndi mafamu mafactory a sugar. Pamene tikunena pano zinthu mitengo zakwera. Ndiye tikunena kuti ma challenges awake angatapitirize chonchi. Then for sure government is going. Anyway, nkhani tsopano ya basi yomwe idanyamula andale full of politicians. Basi imeneyi pane mayenda idachita ngozi pafupi ndi munda wa mulimi wina wake. Kenako mulimi uja anango watenga anthu aja kumba chidzenje poona kuti apatichedwa kwambiri nkwafushira onse aja. Pena apolisi amabwera, madoctors amabwera anapeza kuti ntchito mulimi waichita kale. Koma apolisi anafusafusa limodzi. Achikumbe koma andale amene wawa muli sure kuti onse pene mwafushapo onse anatafa ndithu. Mulimi anayankha maona kuti enawo ngakhale amakanabe kuti amatisa anafe ali moyo. Koma mukudziwa kale kuti silingakhulupirira pa anthu andale amanama kwambiri.